Un danki espesialmente na nos koleganan aya na Boneiru pa asina pasa enlase pa ku nos di estudio di Andy Productions and Promotion aki na Hotel Plaza pa nos energia informativo trese tur informashon for di isla di Kòrsou. Inisiando ku e promé informashon kaminda awe nos ta tin oportunidat di kombersá ku e bosero polisial, esta señor Swerwer, pa lokual ta e situashon di e hinkamentu ku ta tin na Bonan durante e wikènt. Esaki tabata su palabranan ku el a duna na nos kolega Shermila de la Cruz. Bon, ta asina aki ku djadumingu anochi den kareda di mitar di 12, Centrale Meldkamer di Polis a risibí notifikashon ku lo mester tabatin un kaso na un kas na Kaya Misa Alegre unda un persona lo a bira víktima, un dama lo a bira víktima. Mesora nos a despachá algun unidat n'e sitio i ora nos a yega einan nos a topa bèrdat un dama drumí abou den un plas di sanger ku diferente hinká na su kurpa i tabatin tambe algun tas di dje ku kontenido bentá den kurá di e kas na altura di e garashi. Un investigashon preliminar ku nos a hasi na e sitio a bin sali afó ku e dama aki na momentu ku el a yega kas for di trabou lo el a wòrdu sorprendé pa un òf mas persona ku lo mester tabatin un violensha, pasobra nos tin indikashon ku lo mester tabatin agreshon. I esei a pone ku dado momentu e dama aki lo a risibí algun hinká ku a kousa su bida. Sí, na momentu ku e akto tuma lugá, tantu e esposo di e dama komo algun otro persona mas tambe tabata na e kas. Bon, esei nos no por bisa ku eksaktitut ainda, e investigashon lo tin ku bai revelá esaki. Nos tin e parti tékniko kaminda ku e departamento forensiko ta hasi nan investigashon i nos tin e parti táktiko tambe kaminda lo bai skucha testigunan, lo bai skucha e habitantenan di e kas tambe pa nos por saka afó si ta trata kinan di un kaso di atrako òf un otro kaso. No, nos no tin klaridat den e kaso aki ainda. Nos no tin tampoko indikashon ken ta e malechor òf e malechornan den e kaso aki. Pero si nos ta pidi yudansa di komunidat, tur hende ku por a mira algu, un situashon sospechoso òf personanan sospechoso den e área di Kaya Misa Alegre òf banda di misa di Bonam, pa tuma kontakto ku polis na e number 917, 24 ora pa dia, òf 108 ku ta nos liña anónimo.